Mina olen Tiina Sergo ja räägin teile hindaja vaates, milline on üks edukas Erasmus+ koostööprojekti ehk siis K2 taotlus, et millele tähelepanu pöörata, mida vältida ja mida teha. Et niimoodi jah ja ei ja mõned näpunäited ka. Kõigepealt mõned soovitused, et millele siis võiks tähelepanu pöörata. Esimene soovitus hindaja vaates on see, et lugege alati hindamiskriteeriume, et lisaks meetmenõuetele, meetme eesmärkidele kõigele, vaadake korra peale, et mis siis on see, mida hindaja hakkab teie taotlusest otsima. Et te saate sealt väga väärtuslikke nippe, et mida võib-olla peaks rohkem lahti kirjutama, mille peale te ise äkki ei tule. Et kindlasti visake pilk peale sinna korra. Väga suur palve on hindajate poolt, et lisage projekti taotlusesse ainult asjakohane info. See, mis puudutab seda konkreetset projekti. Te olete võib-olla varasemate projektidega või mingite muude tegevustega oma organisatsioonis teinud väga lahedaid asju, aga mõelge, et kas see kõik puutub nüüd konkreetsesse projekti või mitte. Kui puutub, siis jah, pange sinna sisse, aga kui see ei ole asjakohane, tarbetut infot ärge pange. Siis tuletame meelde, et ei ole oluline igas kriteeriumis nui 4 maksimumpunkte püüda. Rõhuge oma projekti tugevustele. Kui te mingi asjaga otseselt ei tegele, siis olge selle suhtes ausad. Ärge kirjutage sinna mingit mulli, et kui ei ole, siis ei ole. Et pigem hindaja jaoks on miinus, kui te üritate sinna kirjutada midagi, mida tegelikult ei ole. Nüüd järgmisel slaidil ma räägin veidi lähemalt, aga kindlasti tehke enda jaoks selgeks projekti eesmärgid, tegevused ja tulemused ja pange need enda jaoks eraldi tabelis või joonistage paberi peale, kui nii parem on, just kõrvuti. Mis on eesmärk, mis on tegevus, mis on tulemus. Projekti taotluses nad on natuke erinevates kohtades ja võib-olla läheb kiireks, et ei jõua pärast üle lugeda, aga väga oluline on teil enda jaoks vaadata, et kas nende asjade vahel on loogiline seos olemas. Ja ühtlasi suur palve, et koostage taotlus inglise keeles. See ei ole nõue, et alati keegi küsib, et kas me võime eesti keeles ja te võite küll, ükskõik millises Euroopa Liidu keeles, aga kui teie taotlus on eesti keeles, siis hindajal tekib esimene küsimus, et kas teie projekti partnerid ka üldse teavad, mis seal projektis kirjas on. Erasmus+ projektid on rahvusvahelised koostööprojektid, et oluline on, et kõik projekti partnerid saaksid ühtemoodi aru, mis seal kirjas on ja kui see on inglise keeles, siis on see suurema tõenäosusega ka kõigile partneritele aru saada. Nüüd siin on väike lubatud tabel projekti eesmärkide, tegevuste ja tulemuste kohta, sest alati igas taotlusvoorus tuleb keegi selle jutuga, et miks ma pean igasse lahtrisse kirjutama sama juttu, et muud kui copy-paste ja miks te seda tahate. Vaatame korraks peale, miks me siis tahame seda. Kui teile tundub, et te kirjutate igasse lahtrisse copy-paste, siis suure tõenäosusega on mure selles, et kusagil on natukene võib-olla sassi läinud projekti eesmärk, tegevus ja tulemus. Et te hirmsasti tahate teha mingit tegevust ja siis teie peas saab see projekti eesmärgiks. Aga kui te panete projekti eesmärgiks teha mingit tegevust, ühe näitena näiteks viia läbi koolitust, siis loogilisena on ka teie projekti tegevus viia läbi koolitus ja projekti tulemus on samuti läbi viidud koolitus. Ja siis tundubki teile, et kirjutate sama juttu. Tegelikult peaks alustama sellest, et mis on see oluline muutus sihtgrupi jaoks, mida te tahate saavutada, et see on teie eesmärk. Ja selle jaoks te siis valite sobivad meetodid või vahendid, millest näiteks seesama koolitus võib olla üks võimalik vahend. Panete kirja siis, mis on need tegevused, mis aitavad teil eesmärki saavutada, neid võib olla üks või mitu, mis mahuga see on, mismoodi. Ja tulemus on siis see, et üks osa on mõõdetavad väljundid numbrites, näiteks kui palju te koolitasite inimesi, palju te mingeid materjale tegite ja kvalitatiivsed, et mis siis oli see oluline muutus teie sihtgrupi jaoks. Kuidas te teist näidet vaatate, siis ei ole sugugi enam tegemist copy-paste'iga. Ehk siis tehke endale selgeks, mis on eesmärk, mis on tegevus ja mis on siis see tulemus, mida te saavutate.
Nüüd üldisemalt natuke matemaatikat. Kokku on teil projektitoetuse taotluse hindamisel võimalik saada maksimaalselt 100 punkti. Toetust võivad saada, aga ei pruugi saada. See sõltub alati, kui palju on taotlusvoorus projekte, kui palju on jagatavat raha. Aga selleks, et konkurentsis püsida, on teil vajalik saada vähemalt 60 punkti ja lisaks te peate saama iga hindamiskriteeriumi lõikes vähemalt pooled võimalikest maksimumpunktidest. Ehk siis võib juhtuda nii, et kokku on küll üle 60 punkti, aga mingi kriteerium on väga nõrk, et siis ikkagi tuleb uuesti proovima tulla. Ja miks niimoodi? On sellepärast, et meie jaoks on oluline, et kõik projektid, mis toetust saavad, oleksid teatud kvaliteedi tasemega ja see siis tähendab ka iga kriteeriumi lõikes teatud kvaliteedi taset. Mis on sagedasemad murekohad, mida hindajad näevad, on siis kas liiga palju infot või siis on liiga vähe infot. Katsuge leida tasakaalupunkt. Siis on ka see, et teinekord läheb kiireks, ei jõua projekti võib-olla tervikuna üle lugeda ja siis juhtub nii, et projekti erinevad osad ei lähe omavahel kokku. Lugege projekt tervikuna ikkagi läbi ja vaadake, et igal pool oleks sama jutt. Kui te ühes kohas midagi muudate, muutke teises kohas ka. Siis vaadake, et projekt oleks kooskõlas prioriteetidega, mille te valite, sest tihti tekib seal ka selline väike ebakõla. Tehke ära kodutöö. Ärge hakake jalgratast leiutama, vaid vaadake, et mis on teised teinud juba varem, millised on varasemad projektid, varasemad uuringud, kes on selle teemaga tegelenud, millega teie soovite tegeleda. Võib-olla ei olegi vaja teha jalgratast, vaid äkki on sellele jalgrattale hoopis vaja mingit lisavarustust, nii piltlikult öeldes. Et tehke natukene see kodutöö ära ja vaadake, kuhu teie projekt sobitub. Vaadake, et eelarve oleks tasakaalus. Et iga tegevuse jaoks oleks piisavad vahendid ja et ükski tegevuse rida ei oleks liiga üle paisutatud. Kalkuleerige enda jaoks see selgelt välja, et kuhu ja kui palju teil raha võiks kuluda. Siis eestlased kipuvad olema sellised hästi püüdlikud ja tahavad hästi palju probleeme ühe projektiga ära lahendada. Aga tegelikult olge realistlikud, kõiki valdkonna murekohtid ei suuda ühe projektiga ära lahendada. Et jääge 2 jalaga maa peale ja vaadake, et mis siis on see, mida te suudate ühe projektiga teha. Ja siis 3 viimast on just partneritega seotud enamasti. Projektis peaks olema sisuline koostöö, et igal partneril oleks oma roll, omad ülesanded, omad vastutused ja iga partner peaks mängima siis olulist rolli just selle projekti juures nii teema poolest kui ülesannete poolest. Ja iga projekt peaks tooma siis mingit lisandväärtust haridusmaastikule ja Eestis esitatavad projektid siis eriti ka Eesti haridusmaastikule. Aitäh kuulamast!